Pokoknya kula niku begitu azan kedua kula mulai khutbah sak salate niku sekitar 9 menit atau 10 menit sak salate. Halaman 57 tentang syaratnya Jumatan menurut Muhammadiyah. Anggone sholat Jum'ah iku kudu ono ing dina Jum'ah lan wektune wis manjing duhur, ora kena Selasa kliwon Jumatan. Iki nurut Muhammadiyah. Nurut NU sami. Oleh adeg Jum'ah kudu ono ing papan kang mesti masjid. Menurut Muhammadiyah ini peristiwa Jumatan besar-besaran di Monas tidak sah. Adege Jum'ah kudu ono ing papan kang mesti permanen masjid. Berarti neng Monas rasah. Berarti sing neng Monas iku ya dudu NU ya dudu Muhammadiyah. Nomor 3, kudu ora bebarengan Jum'ah kang liyane kang tunggal papan sak lingkungan nggak boleh ada 2 Jumatan kecuali wis beda desa atau masjid kono full luber, maka bikin Jumatan lagi meskipun di satu kampung. Sholatnya kudu jamaah, sholat dewean Jumatan ra usah. Sholat munfarid dewean, usolli fardhu Jumati ora makmum ora jamaah iku ora sah. Setitik-titike minimal wong fata fuluh. Piro? Minimal wong fata fuluh. Patang puluh. NU piro? Patang puluh. Muhammadiyah 40 le ngengkel ya zaman ngengkel. Kesunatane dina Jum'ah halaman 60 nomor 8 sunat maca surat Kahfi ana dina Jum'ah utawa malam Jum'ah. Songo ngakeh-ngakehne maca selawat lan andonga marang Allah. Malam Jum'ah ken selawatan ken akeh ndonga. Padha NU to? Lah masyaallah. Mari ngene wong putat dadi Muhammadiyah kabeh. Sing Muhammadiyah dadi NU kabeh. Salat Id halaman 66 pun baris nomor 2 sholat Id Idul Fitri Idul Adha lan sunat dilakoni ono ing masjid ora neng dalan piye padha ora wis mari ngene ujiane sok ben Idul Fitri sok ben NU Muhammadiyah sholat Id padha-padha neng masjid berarti ndonga muga-muga udian. Para rawuh, ada beberapa hal yang kula perlu matur. Pertama, kaidah beramar ma'ruf nahi mungkar, menentang kemungkaran, menghilangkan kemungkaran, itu syaratnya jika itu benar-benar mungkar. Menurut ijma' semua umat Islam bersepakat itu mungkar. Kalau mungkar menurut golongan, tidak mungkar menurut golongan yang lain. Mungkar menurut kiai, enggak mungkar menurut kiai yang lain, itu yang dilakukan berdialog, berdiskusi, ijol-ijolan dalil, bukan saling menentang, saling amar ma'ruf nahi mungkar. Wayang itu haram apa enggak? Kiai sing kereng iso-iso ngarani haram sebab gambar makhluk hidup gitu. Tapi kiai sing boten kereng ngarani ora haram, wong iku mung media, ora didadekne braholo ya ora disembah. Ada tidak 3 dimensi wayang kulit tipis-tipis sing haram itu kali dibuat hingga memungkinkan hidup lah wayangi gepeng-gepeng kadang lek werku dorong wetenge cuwilik limbuk wetenge gede ngeten mangke lek Abimanyu wetenge cuwilik ora mungkin urip. Nah jadi haram apa enggak wayang itu ulama berbeda pendapat. Untuk hal-hal yang ulama sendiri berbeda pendapat, umat monggo-monggo, derek sing mriki monggo, derek mriki nggih monggo, enggak boleh saling menentang atas nama amar ma'ruf nahi mungkar sambil gua bendungan takbir ngerampas toko tiba nyamar ma'ruf nyambi mungkar. Ora situ amar ma'ruf nahi mungkar. Paham nggih? Pun niku tentang wayang. Kalau NU biasanya fleksibel. Sekiranya itu lebih banyak membawa maslahat,
kena dakwah di lingkungan orang awam lewat wayang, terus kita bisa merukunkan antar kelompok dan meminimalisir kemungkaran. Kalau umben-umben, kalau gendaan, monggo. Apalagi kalau kita nggak bisa melestarikannya, khawatir gereja yang melestarikan, kiai anti wayang, ustadz anti wayang, pesantren anti wayang, padahal mereka juga butuh panguripan kaum pewayangan ini. Akhirnya gereja yang sering ngundang, gereja yang ngerawati tradisi budaya wayang itu. Krono yang ngundang gereja, tak wae gereja, ojo jimat kali musodo yo, jimat trinitas, tambah kemeng sampean. Halo, mending diemong kiai, ngono-ngono tetep nggak hilang tauhide, gitu. Jimat kalimu soto asyhadu alla ilaha illallah, daripada ora dirawat mau suwi undang gereja suwe-suwe. Haleluya. Oh niku wayang. Setuju sakarmu, nggak setuju sakarmu, tapi nggak boleh saling menentang. Nomor kali tentang pajak niki sapa jenggotan ini sapa apa nggih basah lama sama Khalid basah lama nggih basah lama basah sebentar apa basah lama ngarom-ngarom nih pajak ngarom-ngarom nih biaya masuk biaya cukai alasan di zaman Nabi rangono kuwi terus piyambake berdalih saya membeli dengan harga taruhlah 1 juta kok dikenakan pajak apa urusannya wong yo duit-duitku dewe kenapa dikenakan pajak terus kula tulisi weh sing bangun fasilitas umum sapa dul sing bangun bandara bangun jalan bangun tol bangun pelabuhan bayari guru-guru sa Indonesia bayar aparat sapa ho sing bayar ho kan negara lalu kalau dia bilang zaman Nabi gak ono beda situasi ya beda menghukumi zaman Nabi niku pokoknya zaman biyen lah kerajaan biaya cukai itu seakan target ngeten itu langsung target kena sampe ini pek karo rojo makanya gak oleh. Nah sekarang mboten dipek presiden itu masuk ke kas negara, paham? Nomor loro mbiyen iku negara Islam itu importir bukan eksportir, bukan negara produsen, bukan negara industri. Nah sekarang Indonesia itu negara industri, negara produsen, kayak Sidoarjo pabrik ewon-ewon. Kalau nggak ada kebijakan barang masuk dari luar negeri nggak dikenai pajak, akan banjir barang impor. Lelek banjir barang impor murah-murah, produksi dalam negeri nggak mampu bersaing, tak baju, nggak payu. Lelek nggak payu rugi, lek rugi tutup, lek tutup PHK, jutaan karyawan di PHK. Maslahat betul ngoten niku. Dikenai biaya masuk itu untuk menekan biar barang asing nggak terlalu banyak, sehingga produk dalam negeri payu. Halo, lek produk dalam negeri payu, karyawan sih tetap mangan, rakyat mangan, ngono lho. Jadi beda keadaan, hukumnya aja di padakno deal ora malih kalau nggak ada bandara, nggak ada pengawasan, nggak ada pelabuhan, nggak ada pengawasan, nggak ada pajak, barang bebas masuk, betapa bahayanya. Ada penyelundupan senjata, ada penyelundupan narkoba, penyelundupan manusia, trafficking, halo, penyelundupan macam-macam, dan itu membahayakan kedaulatan negara. Harus ada deal. Ngono kuwi lek Kiai NU mikire dawa. Basah lama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ngoten niku kula guyu mawon, ngarom-ngaromne pajak lewat tol ya seneng. Dijoko polisi, dijoko tentara yo seneng. Padahal sing gaji tentara, gaji polisi sapa? Negara. Anake sekolah SD, SMP, perguruan tinggi gratis yo seneng. Sing gratis sapa? Negara iso gratisi teko ndi? Teko ndi? Teko pajak lho. Lah ngono pajak haram piye? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh azan. Aja rame-rame. Ngeten. Lek nurut kula piyambak, lingkungan desa Malang Selatan atau yang sekitar pantai-pantai bukan lingkungan perumahan, bukan lingkungan yang padat. Ngoten niku karena jarak antar rumah itu agak berjauhan. Gitu. Terus mereka rata-rata petani. Petani itu kerjanya lebih santai daripada perkotaan perumahan yang rata-rata PNS atau kerja di perusahaan yang ditarget jam sakmene kudu masuk, jam sakmene baru boleh pulang. Nah, lingkungan yang seperti itu butuh istirahat cukup. Kalau sampai turu lagi 2 jam, wis krungu swara macam-macam para rawuh, akhirnya istirahat mereka kurang. Mereka merasa terganggu itu bukan mereka nggak suka azan atau nggak suka Quran. Memang real mereka itu butuh istirahat. Lelek wong desa bengi melekan awan turu. Apa ngemes engko sore.
Wong kutho nyambut gawe pabrik isu turu ya kon dipecat suwe-suwe. Situasi itu beda. Mohon kalau nurut Cak Imin dan sebagainya, nurut beberapa tokoh NU, itu kebijakan itu diserahkan pada kearifan lokal masing-masing. Sekiranya nurut ijtihad Gus Wahid, sebaiknya itu dibunyikan dengan volume sekian. Monggo matur Gus Wahid. Gus Wahid untuk lingkungan masjid ini sebaiknya terus pundi. Kula nyuwun diuripi paling awal misalnya setengah jam sebelum adzan subuh dengan volume sekian. Sebab santri kula niku ngaji bla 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 itu sampai jam 10. Jam 11 baru bisa tidur. Lek jam 3 wis diuripi banter, santri saya istirahatnya kurang, kesehatannya terganggu, imunitasnya rendah. Niku cek diserahni ijtihate masing-masing lokal kiai ini mawon. Halo. Paham nggih? Toh kiai NU ya ora bodho-bodho sekelas Gus Wahid niki, wawasannya luas nimbang berbagai sisi. Terus contoh, biasa nguripi Quran sebelum azan setengah jam. Tapi hari itu pas kebetulan tonggone masjid loro nemen, loro untu. Lamun yang mbak matur tentang Kang, ojo mau setel sik Kang yo, ojo banter-banter. Emakku loro untung gregesi nemen-nemen. Mbok yo tepo seli nggih disetel tapi dengan volume kecil mawon atau salon. Nanti niku sing diwastani kearifan lokal. Dilarang sama sekali nggak bisa karena kondisi masing-masing beda. Dibebaskan juga nggak bisa karena di perkotaan kadang kepentingannya salah. Butuh iso istirahat, sesuk jam 5 budal kerja. Ini sami kali terawih niku lho. Terawih teng Mekah 5 jam rapopo. Halo, teng Madinah 5 jam rapopo nopo? Arab nggak ada kebijakan. Lek Ramadan pekerjaan tutup kabeh, kantor pabrik tutup, ra nyambut gawe. Sehingga mari terawih 5 jam, kesel, mari sholat subuh turu, tangi-tangi jam 1 nggak masalah. Wong nggak kerja. Indonesia masih Ramadan, polsek buka, koramil buka, kantor kecamatan buka, sekolah buka, pasar buka. Adek menungso poso, wedhusmu ra melok poso. Ngerti men? Nah, tetep ngarit ngoten lho maksudku. Sing duwe pitik horen 3000. Pitik aku tak turusin ngantuk bengi mari traweh 10 jam. Kon poso ora iso. Poso pitik dikongkon poso. Gelem gak gelem ya kudu tetep jam 5:30 ning kandang makan pitik. Krana wong Jawa wong Indonesia niku Ramadan awan pancet kerja. Halo. Pancet ngarit, pancet ning pasar. Kirang bijaksana kalau di Jawa ngimami traweh 5 jam. Ngoten ya wis lah surate inna atoina kuluhu ngono wae wis 20 menit mari. Hah? Lek 10 menit ya ora tumak nina Mas. Lek 20 menit surate pendek itu cukup tumak nina sah ditambahin tungone sak witire selawe menit sedengan. Halo. Sedengan toh? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apa yang terawih? Terawih ya. Nah, kula pengen nanggapi satu lagi kok suping. Jumatan teng desa kali teng kutha beda. Lingkungan Jumatan teng pondok kula niku kathah karyawan pabrik kali dosen-dosen karyawan UIN. Mereka dituntut jam 12:30 masuk kerja. Lelek khutbah setengah jam kemeng wong-wong iki. Mari buyar Jumatan turung ngopi turung mangan teng mlebu kerja gremeng. Makanya situasi ngoten niku kula tapi kula khutbah 4 menit. Utawa 5 pokoknya kula niku begitu adzan kedua kula mulai khutbah sak salate niku sekitar 9 menit atau 10 menit sak salate wis. Halo. Karena situasi. Loh, ternyata ngoten niku tiang-tiang seneng karyawan pabrik sekitar pondok sing biyen gak Jumatan karena khawatir telat. Niku sakniki padha Jumatan. Sakniki masuk waktu jam 11.43. Gitu. Jam 12 pun buyar ngen kula. Jadi adzan pertama salat qobliyah an situ, adzan kedua khutbah salat itu hanya sekitar 16 menit, 17 menit ngoten niku. Jamaah ora tak jak wiritan. Salam langsung Rabbana atina fid dunya hasanah. Nek tak jak wiritan kuwatir buyar durung ditungani. Selak kerja mesakaken. Mending buyar-buyaro tapi tak tungani dhisik. Wong tiyang awam donga dhewe ora pada iso. Langsung tak tungani sing buyar-buyaro, sing wiritan yo wiritono. Mantun ngoten tiang-tiang masih punya waktu selawi menit sak durunge masuk pabrik niku. Niku tiang-tiang ternyata seneng oleh mangan sak piring, kopi sak gelas, rokok sak ler. Lega teng ngoten lho. Jadi opo-opo itu bergantung situasi dan kondisi mana yang aslah, mana yang paling maslahat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kalau dia